Anarholiberalizam. Kovanica je nastala iz pojmova anarhizma i liberalizma. Anarhizam, uzet za sebe, označava pravac u nauci o društvu i političkom pokretu radničke klase koji odbacuje svaki institucionalizovani poredak i svaki oblik organizacije radničke klase, zalažući se za spontanost i neograničenu slobodu pojedinaca i parcijalizovanih autonomnih grupa. Liberalizam, s druge strane, označava misaoni i politički pokret mlade buržoazije, izrastao kao antiteza feudalnom apsolutizmu i crkvenom dogmatizmu, zalažući se za slobodnu ličnost oslobođenju konzervativnih tradicija. Hranići se elementima socijalutopizma, anarhizam je premise ranog građanskog liberalizma radikalizovao do krajnjih granica, dovodeći ih čak do apsurda, do bezvlašća i neograničene slobode atomizovanih pojedinaca. Prenesene na plan politike, ove premise se transponuju u metod direktne akcije, bez obzira na istorijske okolnosti i mogućnosti i bez obzira na to što će iz te akcije uslediti kao zamena staru. Stoga oni, pored naglašenog radikalizma, ne izlazi iz okvira građanskog društva atomizovanih pojedinaca i privatnog vlasništva i u krajnjoj liniji se javlja kao apologija prošlosti. U socijalističkoj Jugoslaviji anarholiberalizam se javlja prvi put u vreme nakon sukoba sa Staljinom i Infrumbiroom, odnosno od uvođenja samoupravljanja u fabrike 1950. godine. Glavni nosilac anarholiberalističke struje bio je Milovan Đilas, tada član Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. Osnovna polazišta Đilasovih anarholiberalističkih shvatanja sastojala su se u pod 1. shvatanju da je koren birokratizma u partiji samoj po sebi, pod 2. mišljenju da partiju treba pretvoriti u diskusijni klub i pod 3. plediranju za neku vrstu višepartijskog sistema i frakcionaštvo zarad borbe protiv birokratizma. U kasnije vreme, anarholiberalistička shvatanja javljaju se krajem 60. i početkom 70. godina, oličeno takozvanom partijskom federalizmu, s tim da je jedna od njih završila u nacionalizmu takozvanog masovnog pokreta, slučaj Savka Dapčević, Miko Tripalo u Hrvatskoj, dok su druga dva završila u lokalizmu i tehnokratskom liberalizmu. Slučaj takozvane cestne afere Staneta Kavčića u Sloveniji, te liberala Latinka Perović, Marko Nikizić u Srbiji, da bi se ponovo jasno izrazila na 14. vanrednom kongresu Saveza komunista Jugoslavije u obliku zagovaranja takozvanog Saveza, a što se sve sastojalo u zagovaranju liberalističkog odnosa prema spolja, prema antisocijalističkim, antisamoupravnim ideologijama, nacionalizam, etatizam, tehnobirokratizam i sl. I s tim u vezi iznošenje teza o nemešanju predsjedništva SKJ u isključivo unutrašnje stvari određene republičke ili pokrajinske organizacije, čvrstorukaški odnos rukovodstva prema članstvu unutar pojedine republičko-pokrajinske organizacije SK, kao i nemešanje politike u privredu i ostale društvene sfere. Sve u svemu, ideologija anarholiberalizma bila je i ostala uperena protiv svesnog idejnog i političkog usmjeravanja borbe radničke klase za socijalizam i time duboko antisamoupravna i kontrarevolucionarna.